Boas hora, boas hora, boas hora, boas hora, gentis mo ki nu sta tudu dretu? Tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu, tudu dretu. Ta pera ma tudu algen sta dretu. Mozinhu, N sta la na kasa ya N kume, kel ora N sai pa N ba trata un asuntu la, uma jel ma dja gosi dja pasa, gosi dja ki koja fitxa, gosi dja ten, pora. Mozinhu. N sa ta ben dizabafa ku nhos un sénas li mutu inpurtanti i mutu inpurtanti ta ntende i i últimus ténpu N resebe kantu mensaji ki N fika tristi pamodi mésmu la na fundu alvês N ta sta na nha brinkadera pamodi ómi si mas kel mas kel mas si algen puru na rua. Mesmu algen ki nhos ten fidju, algen ki nhos vive djuntu, através di un mal entendidu, através di kusa, é tristi mon sinhor. Ta konta nhos verdadi, é ka so un ki N resebe, un ta fla dimás di ke ki N resebe, N fika mesmu tristi, mesmu tristi mon, N ta konta nhos verdadi, i N ka ta kre, ami N ta fla di undi ki ben, pamodi mi N ka txoma ningen na tilifoni pa fla nada. Mon sinhor, la di Fransa, kontise un senas mutu fixi ku mutu fatela ku un gaju. I N ka ta ben da ditalhi si ba fériu ku ba fériu, N ka ten da ditalhi tudu, ma N sa ten fla nhos un kusa mutu, mutu, mutu sériu. I mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu é a ki nu família, amigus, amigu, amigus i pesoas ta entra na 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 no relasionamentu dintu nos kasa. Mosinhu, é kusa ki é tristi pamodi di kel ki N odja é un kusa di más di un anu. Senpri N mandadu mosinhus, nen ka pamodi bu ta paga renda, ka pamodi bu é bon pesoas, si bu sta ku mudjer eradu, bu sta fudidu mosinhu. É tristi, mosinhu, N ta konta nhos verdadi, monti di nos omi, N ta da nhos un konsedju pa nos tudu, nos nu ten ki ta tene, nu ten ki ta tene dos pensamentu dentu nos kabesa, pamodi na mundu ki nu sta li mosinhu, aves bu ta sta dentu ku bon mudjer, Bu ta trata-l mo ratxa kadera. Avê bu ta sta dentu ku bon omi, mudjer ta tra-u sima ratxa kadera. Mozinhu, algen ki mostra-m tudu i di un anu i tal, so i ki ta paga renda 1050 o 1050 o ke? Bu ta algen ki nhos ten fidju. Mozinhu, é tristi, é tristi alen di ke nton nton na resebe mensaji di mas un mos tanbe di otu mos. Mozinhu, monti minis nu toma atenson. Ku mundu sena mosinhu. Mosinhu, N ta konta nhos verdadi, na mundu ki nu sta li, sin, na mundu ki nu sta li, nos tudu nos é fidju, nos tudu nos é pai, nos tudu nu ten família. Mosinhu, N ata odja uns kontu nobu ki dja sai, ki dja sai di kóre ku ómi di kasa, di kóre ku ómi di kasa sô pamodi nhos ten un gerinha ô sô pamodi bu amiga dja ben. Mosinhus, é ka tudu ki nu ta kontadu, é ka tudu ki algen ta fla-nu. Ke pa nu kridita di nos pesoa ki nu ta vive ku el. Abo si bo ta vive ku bu omi dentu kasa bu sabe kenha ki bu omi. Nu ka ten ki ta djobe so ladu negativu, so ladu a ke sai ke bebe, o so ladu kenha ki nu diskuti, o so ladu a ke kontise un kusa mosinhus. No nu ten ki ta djobe na tudu ladu, nu ten ki ta djobe a ku sta ku un pesoa bu ten ki ta djobe pesoa. Bo ta vive ku un anu un pesoas un anu interu. Pamodi na un anu nhos ten 3 géra pamodi mosinhu kusa más tristi ki ten na mundu é algen ka ta kuida di se relasionamentu ta entra na relasionamentu di algen i más tola ku más buru é nos ki ta dexa pesoa entra na relasionamentu mosinhu é nos ki ta dexa pesoas entra na relasionamentu mosinhu ami ami ta fla ami ta fla na nha pontu di vista ki N ten ami N ka ten nada ki N ta pasa dentu nha kasa ku nha mudjer ki N ta kontau mi N ka ten nada ki si nha mudjer da-m pa fla ki N ta kontau Kel é asuntu ki mi ki ta rizolve mi ku nha família. Kel é, é, é mi ku nha mudjer, kel é nos, nos, nos dos ki ta rizolve. Ka ten mamai, ka ten papai, ka ten tiu, ka ten amigu, ka ten nada, mosinhu. É la ki sta prubléma, mosinhu. N na fla nhos un kusa, sta un, un mosa la, la pa Fransa, N ka sa si nhos konxe-l, munta algen konxe-l, i el ten família, mosinhus. Mudjer dja panha un vísiu na kóre ku ómi. I el ta kóre sô ku ómi eradu. Pamodi ómi ki ta da na róstu, ómi ki ta pila-s kornu, ómi ki ta tra-s sima ratxa kadera, kel sta déntu kasa detadu ta kume ta bebe. Pamodi kes ómis, mosinhu, é tristi un algen ta mostra-u kusa di ke paga, ke paga, bu ta mora déntu kasa ku mudjer ki nhos ten fidju. Ki te, mosinhu ta konta, ami N ta fla un kusa, ami N ka ten, ami si N sta ku nha mai di fidju, mosinhu ka pamodi, mosinhu ten un monti si gera, mosinhu, mosinhu ami na kes, na tenpu ki nu sta li, si N ka ta pui ningen na rua, mosinhu, mosinhu ami anti N pui algen na rua, N ten ki ta pensa na nha fidju tanbe, N ten ki ta pensa na nha irman, N ten ki ta pensa na nha familia, N ten ki ta pensa na prosimu. So ki pesoas, familias, irmas sa ta entra na relasionamentu ki nos na ta dexa ta entra. Minina. Minina, mos ba trabadju kantu ki ben, atxa ropa la pa rua ki si irma fla ma e ka pode sta la. Mosinha, kusa ki é más tristi ki ten na mundu é família ki ta paga renda. Mosinha, nhos odja ti undi ki aves nos ka ma so ki un kusa ki é sertu, mosinha. Nhos atxa ma é sima Deus da kel mudjer ki Deus pode da otu, é sima Deus da kel kasa ki ta paga renda. Si, mosinha, kusa más tristi na mundu é pa panha u pai di bu fidju, mosinha. Mosinha, ami N ta atxa ma munti di nos, munti di nos nu ka ta pensa na konsikuensia, mosinha. Mosinha, imajina gosi li sin bu ten gera ku na, na tempu ki sta li, bu ten gera ku pesoa ku sta ku el, ku pai di bu fidju. Ki nho vive munti tempu, imajina bu pui la pa rua sima katxor. Algen ta dau prazu 48 ora pa sai dintu kasa ki bu ta paga renda pamodi bu é mudjer, mosinhu. Mosinhu, munti algen ta ta pensa so na kel ki bo ta pensa, bu ka ta pensa na na kuse ki pesoa é kapas di fla, pora, mi N ta paga nha renda tudu mes, mudjer ta pui na rua, N ta pega N ta mata. Nho ka sabe, munti algen ka ta pensa na na konsikuensia, munti algen ta, mosinhu, kel kusa li ben di familia. Mosinhu, familia, ten munti familia ki É la undi ki es ta atxa algun kusa, é la ki es ta kre bota. Mosinhu, é tristi, mosinhu. É tristi pa un algen ta paga, ta paga renda, mudjer ta paga dipeza di kumida, ka ten prubléma. Renda pode ser militar i bu ta paga kusa, ka ten prubléma, mosinhu. Tudu kasa ta. Mosinhu, pa nha, pa nha irma ben pa ben tra nha maridu dintu kasa. Ma pamodi ki e ba tra bu maridu dintu kasa? É pamodi so kel kusa ki ki bu maridu ta fase di eradu ki bu ta konta, ma kel kusa ki el ta fase di eradu ka ta konta. Ma so ki N ten un kusa ki N ten serteza, mosinhu. Mosinhu, ten un monti omi ki ya fase so maldadi, ya fase, ya fase, oxi sa ta paga, oxi ta paga, otu ta paga ku duensa, otu ta paga ku kastigu. Mosinhu, na mundu ki sta li, mosinhu, oxi bu pode fase, bu ta fla, nau, N kre odja, na, ten un konbersa ki N sta na kofera, nu ten un monti, mosinhu. Ten un monti di nos ki no, no ta sipara ku un algen pamodi kada pa nu sta djuntu mas, bo ta kre oja kel algen na infernu. Ma ka nu skese ma nos tudu aki no ta topa no ta klima em nomi di Deus. Nho ten, nho djudan. E si tanbe ke ta pidi pa ajuda. Imajina un kusa, bo ta vive ku pai di bu fiju, nhos ten kantu tempu djuntu, nhos ten mas di 3 fiju. Imajina si kel omi sai na rua ki durmi na un kantu na rua ka ten kor durmi, ki kaba ki mori, kuse ki bu ta fla bu fiju? Modi ki bu ta konsigi durmi ti bu maxi, mosinhu? Mosinhu, maioria di mudjer ki ta fasi kel kusa la, é mudjer ki ten omi ki ta paga renda, é mudjer ki ten omi ki ta kuida del. Mosinhu, ami N ta fla nho un kusa, ami, ami livru ta da tempu antigu na vida N ta lé, N ta fla nhos, omi bandidu, omi ki ta da na ku, omi ki ka ta paga renda, omi ki ta fasi so merda, mudjer ka ta kore ku el di kasa pamodi el sa ma kel-la ma é un merda, ma é kapas di pui la pa ba da merda. Bo ntende? So ki mudjer dja panha un visiu. Ma kel kusa li, N ta konta verdadi, mosinhu, ami N ka ten, ami N ta fla la di un ti ta ben, ma kel visiu la, la di Fransa ki ta ben kel visiu li. Ami N ta fla tudu kes mudjer ki sta kore ku omi atoa. Ka nhos skese ma é so nhos ki ten direitu ki ta ten kasa, mosinhu. Ka nhos atxa ma oxi oxi yo pui kel omi. Djo li, i, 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 i ten mas un, i ten mas un ki N ka ta fla. Aki nhos pui omi la pa rua sima katxor, ka ten prubléma. Deus é grandi, mundu é la. É ka so bo ki di odja la ke kasa ku ta sta la. Manhan bu pode panha zeka diabu tu, bu ta panha pilanka tuta. Ta mostrau aki, mosinhu, aki Deus da un omi ta paga renda, ta ama katikati, mosinhu. Na mundu ki nu sta li nsin, omi sa ta da kadera, omi ta fuma txeu, omi ta konta mintira, omi ka ta gosta di mudjer mas. Nhos ka ta obi ta fladu, mosinhu. Djo atxa un pai blan di omi ta dexa familia ta entra, ma kel-li bu sabe pamodi? Munti di mudjeris, omis i mudjeris, a kes sta djuntu, ten ke mudjer tolona, aven tu un munti di mudjer ku uma sepa rostu, pamodi ten un munti ki aves N ta odja-s, ami, mosinhu, ami N ta sabe un munti kusa. Mudjer ta djunta ku familia, ta xinta ta papia, mosinhus, Argen a ki bo bu ka ta ruspeta ke pesoa ki ta dita ku bo, ke pesoa ki sta mora dintu nhos kasa. Mosi ka ten irma, ka ten ningen mosi. Mosi modi ki mi N ta xinta ku nha irma pa N papia mal di mudjer ki N ta dita ku el tudu santu dia. Kel-la é mudjer besta ki ta fase kel-la. Asin nhos ta intende. N sa ma munti algen ka ta kontende. Mudjer ki ta xinta, ta xinta ku si irma ô ku si mai ô ku si otu pesoa ta fala mal di si maridu, ka ta larga. Pamodi el sta, el sta, el ta djunta, dja N odja, ta djunta, ta djunta. Ave Maria, N ta fla, Xikinhu dja ben, N ta fla. Bu ta kes mudjeris na npresta sukundidu. Nhos obi kusa ki N ta fla nhos. Kel omi di riba, kel omi, ningen ka ta ngana. Ami N sabi kusa ki alen di la. Ami ki restu di ki pamodi ami munta ken sabi, ami N ka ten papu na lingua. Ta ben un monti kusa ki aves ta daba burgonha konta. Te pa konta un amigu di kusa ki ta kontisi pamodi N sta ma si N fla u ta pega, u ta pega, u ta mata, u ta u ta kusa, u ta kume. Asin nhos ta intende. Pamodi ten un monti, maioria di mudjeris ki sta ta fronta omi, maioria di nhos ki sta ta fronta omi sima ki omi é un lixu pa nhos, so nan presta. N ta fla nha 2026 N ka sta pa N ta guarda kel fotu ki N ta mandadu nau. Pamodi monti mulher ta pensa pamodi wa ta kume sukundidu ma ka tradu konta. Ô pensa ma é so bo ki ten kapitão na kadera. Verdadi pa fla. Nhos obi ku N ta fla nhos un kusa li. Modi ki un mudjer ta xinti ta kóre ku un ómi pamodi família ka. Mosinhu, é duedu kusa ki ten. Mosinhu, N ten, N ten na amigu, N ten na konhesidu, N ten na família. Mudjer ta xinta ta vive ku se ómi, ten más di dôs ku três fidju, ta xinta dintu ku se irma, na vez di pasa fésta la ses kasa ô na vez di ba ba féria la pa infernu, es ta kanba na meiu di família. Família ka ta pâpia mal di se maridu, nau. Ta xinta pâpia mal di bu maridu, di bo. Mudjer ki ten karáti na se rostu. Ka bu seta nen bu mai pa papia di mudjer ki bu tra pa bu fasi familia. Mosinhu, fidju ta bai, bo bu traga bu mai un dia, bu fidju ta largau un dia, kenha ku ta fika ku el? Bu mudjer ku tra pa bu mudjer. Ma so ki un monti algen ka sa kuse ki é mudjer. So ki un monti di kel mudjeris ki N sa ta odja ta djunta ku familia ta papia mal di propi ses omi, ta da-m pena di nhos. I tanbe ten un monti kes omi ki ta sta ku se ta sta kunhadus ku rakanhadu di merda. Ten un monti omi ki é banana, ten un monti omi ki ten biroti ma é pitada ki ten na kadera. Ta djunta ku familia sima kes tolu ba, kel é kes omi ki mas ta pudi konu na mundu. N ta fla nho, nho ka ta intende. Ago kenha ki intende, intende sima kre. Mosi nhos olha, ami, nho, pa nho un kusa. N ta fla nhos un storia li sin, pa nhos intende, ami n ta fla nha pontu di vista. Dja, dja tenta pasa ku mi, n ka seta ti oji. N ta fla nhos un kusa simplis. Nhos olha, ami sima sta li, ami n ta sta Mi ku bo ta sta ku, ami N ta sta ku nha mudjer, irma di bu mudjer. Abo dja oi nha kasa dja mi N ten ki ta djunta ku nha kunhada pa N papia. Mosinhu, kel-la é algen lixu di pesoas. Kes omi ki ta djunta ku kel-la, kel-la é omi más kornu nu mundu. Nha fla, mi ki fla. Pamodi livru dja da. Mosinhu, ora ki mudjers ta pui se omi inprobidadi, Primeru lus ta ben di dentu bu kasa. A ki bo bu ta panha di bu irma o di bu mai o di taisanu bu ta bu ta junta bu ta pidi bu maridu, nunka bo ka ta ser felis, nen ku bo mesmu. Nen ku bo mesmu bo ka felis. Abo é lixu di pesoas. Pesoas sa ku ta sta mi, ami N ta sta dentu ku nha ku nha familia, ma nha familia é nha familia. Ka ten nada ku ke familia ki N ranja pa N fase nha familia. So ki nos, un munti nos é lixu di pesoas. Dja N odja mudjer ta djunta ku se irma, ku lixu di mudjer di maridu di se irma, o ku, mosinha, un munti dja N odja na nha familia ta xinta ta papia mal di maridu pamodi abo ta bebe, o bo ta sai, o bo ten amigu, o bo ten isu mas akilu. Mosinhu, mosinhu, kada omi sabi di se mudjer, mosinhu. Pelu nkuantu ami N ta preokupa ku bu mudjer, N ka sa kuse ki nha mudjer ta fase. Mosinhus, kusa mas tristi ki ten na mundu é pa nu djunta, pamodi ten kes omi ki ta lobasku, el el ta oja so difetu di na bo, ma ka ta oja difetu ki dja pasal, el ka ta oja el ka ta oja merda ki dja pasa, merda ki el sta ku el. Pamodi mosinhu, ami sima sta li, si mi gosta di si N ta ba ku nha mudjer Purtugal, N ba te ku nha irma. Ma mi N ka ba ku nha mudjer pa pa bai pa papia na vida di maridu di nha irma. Mesmu pesoas ki ten karáter, oi, no no papia di festa, di otu kusa, ma ka no papia di vida. No no, si no ka ta papia ben di nos maridu, ka no papia mal di nos maridu. Kaba ku kes tipu mudjer la, nunka traga ses omi. Ta xinta, mosinha, ami N pasal, ami N pasal. Mosinha, mudjer ta, mudjer ta vivi ku bo dentu kasa, mosinha, ta papia mal di bo, sima ki bo é un odimoni. Ma bu biroti é ka ta larga nen su ta mata. Kel-la ki ta da-m raiba di kes mudjer li. Bu ta oja mudjer sabi ten un fidju, dos, tres, kuatu fidju ku omi. So txiga bera di algen bu ka ten kusa papia. Bo ten ki ta papia di bu maridu, ah fladu ma nha maridu staba ku tefanu, ah fladu ma nha maridu sa ta fuma, isu, abo ten, abo kuse, mosi abo fladu fla ki ten nhos un monti tolu, dodu fora kabesa. Na vez di bu pega bu maridu ki bu ta durmi dintu ku el tudu santu dia, nhos ta paga nhos renda, ke ku mesti obu el ku ta pidi, kel-la ki é bu omi? Nau, ta djunta ku familia, ta papia mal di. Aves pesoas ku ta papia mal del é pesoas ki senpri ta kre ó dretu, é pesoas ki senpri ta kre ta pu primeru lugar, ma bo senpri ta pu ultimu lugar. Ki prublema? Kes pesoa li ka ta djobe na speiu pa es oja ma es ka ten burgonha. Ten pesoas ku ten ki ta proteje bu maridu, mosinhu. É ka tudu ki nu ta, ami gosi é ka tudu ki N ta txiga na bo pa N fla-u ma bu maridu fase ku ten ki ta kridita. Bu ten ki ta kridita na kel ki bo bu ta fase. Bu ntende? I go, gosi N ka ten papia ke parti go, gosi sima mo dja fla li. I N ka ta fla mudjeris, un munti di mudjeris. Nhos ta dipende di fla-fla, nhos ta dipende di família, ta dipende di kel ki, nhos ka ta dipende di kel ki nhos ta ta xinti pa pesoas. Mosinhu, a ku ten un pesoas ku bu gosta di kel pesoas. Mosinhu, nhos géra ki ta rizolve é nhos dos. Kuse ki minha mai ten aver ku géra ki N ten ku mudjer? Kuse ki nha irma ten aver, prinsipalmenti irma ku, mosinhu, família ten ki ta sta na si kantu di família. Bu mudjer ten ki sta na si kantu. Mosinhu, mudjer dja panha un vísiu gosi li nsin na kóre ku ómi di kasa. Na kóre ku ómi di kasa, ma so ómi ki ta paga renda, so ómi dretu. Mosinhu, so un koitadu dintu Fransa dizorientadu pamodi si mudjer ki es ten fidju, ten ses kasa. Mudjer kóre ku el di kasa pamodi irma dentu kasa fla bu ka ta kanba li. Mosinhu, é tristi kusa ki ten na mundu. Mosinhu, imajina un kusa bo. So ki mutu algen ta pensa ma ramedi Deus ta da-u so bo. Pamodi munti di nos kauverdianu nu gosta di odja ki kunpanheru na merda. Mosinhu, ami N ta konta nho verdadi, mosinhu. Di nha des fiju ki Deus da-m, purmeru kusa N ta dizeja nha mai di fiju pa atxa omi, midjor omi di mundu. Si kre trai-m o ka trai-m ka ten nada ver, mosinhu. Mosinhu é mai di nha fiju. So ki munti nos konfida nos, anos, no nu ka ta, aki nu ten na mon nu ka ta kuida, nu ka ta da valor, aki nu pirdi nu ta, nu, nu, nu ta disprezia, nu, nu, nu ta, nu ta kre pa, pa, pa diabu panha. Bu ta un, mosinhu, so aki Deus dau un kusa na mon, mosinhu da valor, mosinhu, da karinhu, mosinhu pui en primeru lugar. Ka pa moi aki nhos ten nhos gera, ka bu djobi so gera ki nhos ta briga, djobi tanbe tempu saba ki nhos pasa. Tudu omi ku mudjer ten tempu sabi, mosinhu, bu ta ia, no ta, ta sipara, mosinhu, sima ki no nuka ta fika, mosinhu. Abo, bu ta, abo si bo bu ta dizeja propi pai di bu fidju, bu ta po po oia na merda, pamodi bo é pa na merda, mosinhu. Mosinhu, ami si N ta dizeja, gosi nin sin, N sta ku nha mai di fidju, ka si? Nha mai di fidju trai-m, si kre ku 10 omi. Ami dja N ten ki ta dizeja pa nha mai di fidju sta na algen di rua. Ke, i kenha ki ta djuda-m ku kel mininu? Mosinhu, é tristi ki N ta oia munti di nos kabuverdianu, no, nu ta, nu, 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 nos Nu ta ten bon maridu, bon mudjer na mon, nu ka tra valor. Aki dja nu perdi, nu ta dizeja, nu ta fika ta kori pa kasa korda, ta faze kel-li, ta faze kel-la, so pamodi ka da, pamodi bu ka da valor, mosinhu. I kel-la inda ka nada. I ten mas un tolona tanbe. Ami N ka ta kre poi nada na nha Facebook, N ka ta kre nada. Ma mosinhu, aves ta da-u vontadi di pui, mosinhu. Ten mudjer ten se maridu dentu kasa, mosinhu, kasadu 9 anu. Kasadu 9 anu. 9 anu kasadu, dretu, familia djunta nes, ti straga. Mo ranja si mudjer kore ku mo di kasa sima katxor. Nhos obi kuse N ta fla nhos li. Kenha ki sta si ki ki lembra di kel stória li? Kel stória li sabedu, algun pesoa sabedu, pamodi ten munti algen ki ka ta kre pa sabedu. Ami kaba ta txia na mi, kore ku mo di kasa. Mo dizorienta dintu Fransa ki amigu ki toma puta durmi dintu karu. Mosinhu, oxi mos dja tene si te si bon trabadju, mos senpri ten si trabadju. Amigu panha pu dintu karu ta durmi dintu karu. E ka na tenpu friu. Dintu karu kati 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 kati. Minina ben panha-l ta fase kumida, ala gosi sta dretu ku si otu mudjer, ke si mudjer ke sta mura djuntu munti tempu, kore ku el di kasa djuntu ku familia. Mosu dizorienta mas di 4 mes, mosinhu. Nhos obi, nhos obi ku N ta fla nho li. Mas di 4 mes dizorientadu dintu Fransa. Un minina panha-l fika ta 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 ka pui dintu kasa. Minina odja ma el ka sta mutu dretu, bira ta da ku ta fase si taxu, ta kati kati ku el. Sima ta oxi el sta dintu kasa, mina sta grávida, kel otu mi mudjer go sta ta inferna kel otu mina ki toma konta di omi ki kori ku el sima katxor. Mosinhu, pur isu N ta fla mosinhus, anti di bu dexa familia entra na bu relasionamentu, anti di bu tenta panha kel pesoa ku ta sta dintu ku el pa kori ku el sima katxor, Pensa na nhos fidju, pensa na momentu bon. Algin é ka katxor. É mesmu sima bu fase, bu fase kila, bu pode fasel ku bu fidju tanbe. Ma si fasel ku bu fidju, bu ka ta kontenti pamodi bu fidju atxa ma é midjor ki fidju di otus. Mosinhu kel mo dja frontau ku kel N fla pa no kusa ki sta fase. É si ku ta algin ta mata algin. El fla Nelson, ami N ka sta ku kel mina mas, mas di mas di un anu. Pun le pa rua, N ba durmi dintu karu mas di 3 mes ki mo dan karu pa N durmi dintu el sukundidu pa ka dadu konta, so ka ofende mo ki fetu. El fla, Oxi mi na ben, e ben sama, N ta konta nha storia dintu konboiu. Mosinha é tristi ke ku ta omi ta kontau ke storia, ta txora, omi ta txora. El fla, Nelson, mi ku dos fidju nos é kasadu, so modi fladu fla ku familia, pun le pa rua sima katxor. El fla, nha amigu ki dan ka ka tra pa muda ku el pamodi djo sabia kuse modi. Ku mudjer, el fla, pun dintu karu, dintu karu aven ta ten aver dos dia sen toma banhu. Aves nos mai ku nos pai ka ta sabi kuse ki si fia ta pasa di Europa pa pa ta vivi. Aves bu ta pasa mal, bu ta pasa mal ku propi pesoa ki bo ki ta ranja. Pamodi munti di nos kauverdianu, munti di nos nu ka ta sta ku mudjer, nu ta sta ku diabu. Munti di mudjer ka ta sta ku omi, ta sta ku xuxu. Ma N ta fla munti algen ka ta kridita kusa kusa ki N ta fla. Mosinhu, kora ku nhos oti undi ki algen é sima bo. Ami N fla mo propi, mo N ta fla un kusa, ami kela ki N ta xinti N ta mata. Bo fla Nelson, N ka ta mata bo, N ka ta spera mas un filha. El fla, Nu ten dos fidju. El fla, N ta nha fidju ku mi. El fla, Nelson, 3 mes dentu karu N ta deta, dentu karu di nha amigu, ku friu, ku tudu kusa, N ka ti kati. El fla, Kusa ki el fasi, el fla, ka fla ningen nau. El fla mi, el ta fla nha mamai, tudu ta dretu. El fla, el fla, Nelson, nada ka ta da sertu. El fla mi, el pasa ta reza. El fla mi, reza mi pa nhu Deus, Deus ti kel minina dentu di tren. Osi, N ta konta dretu pa e oia ma N ka ta fasi video, N ka ta mi N ka ta lembra nomi di ningen. Nhos oia, e fasi si, e e kati kati, mi e konta minina kuse ke ta pasa, ke ta aves bu ta sta Mina, e mosinhu ten, mosinhu ami N ka ta dizeja mai di nha fiju pa sufri. N ta konta nho verdadi mosinhu, ka ten kusa ke ta fasel mosinhu, tudu mosinhus, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen. Pamodi na mundu si bu kre invita, ka bu seta ningen pa flau nada di ningen. Si algen txena, N sipara di bo, algen fla un kusa, koma, N ka kre sabe di nada. Korta, mosinhu bu ta ser felis di bu jetu. Mosinhu, mos kore, mina kore ku el sima katxor. Mos ka te kore sta durmi dentu karu. Mos pui dentu karu. Mos go ben, ata konta mina si prublema, el fla, mi ten 3 mes dentu karu, el fla, mi dentu konboiu, ke ta ben dentu di metru, el fla, ku lagua na odju, el fla, el ta pensa mata kabesa, ta pensa fasi so nera. Mosinhu, aves nu ka ta sabe, aves, aves nu ta dexa algen ta, ta, ta punu. Mosinhu, maioria di kes kazu ke ta kontisi li, e familia ka ta entra boka. Bo ben di kunhada, di ku amigu, kel kel la, senpri ningen ka ta fla di ke mos ka ta trabadja sedu, ma senpri algen ta da kinó di mos ki a ta papia ku un algen. Mosinhu, abo ka ten direitu di papia ku ningen. Mosinhu, é ka tudu kusa ki nu ta fladu ki nu pa nu kridita. Nu ten ki ta kridita di ki pesoa ki sta na no ladu, ki pesoas ki a ki nu tene, nu meste un 50 i nu tene la, a ki nu meste un kusa i nu tene la, ki pesoa ki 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 é un maridu. Nu ka ten ki ta kridita na tudu ki nu ta fladu na rua, mosinhu. Mosinhu, ami ku nha boka gosi di nsin pode ben fasi video, gosi di nsin fla si, Ué, ta e flanu isu, mas akilu, mas akilu. Bu pode kridita, bo é txeu bo kore ku maridu. Djo gosi di nsin pode fla sin. N fla sin, mosinhu Barbosa, N kontra ku el ku do mudjeris moku ta kumi ta bebi ta fa keli. Si mudjer pode kridita na na kusa ki mi N fla. Mosinhu, é ka tudu kusa ki nu ta fla ku nu ta kridita, mosinhu. Nu ten ki ta kridita na kel algen ki nu ta vivi ku el dentu ku el tudu santu dia. Mosinhu, mas tristi kusa ki ten na mundu. N fla propi ma si mina ka para ta fronta kel mos, mo fla ma kore ku el di kasa, mina ranja otu algen ka fila sertu, el fla mi kati kati, el fla mi mi ta konta minina dentu di metru, el fla minina, el fla oia, ami N ta mora i ku ku nha fidju, e mudjer tanbe ki ia sufri, e mudjer ki ia sufri, el fla N ta judau, ta bati ropa. ta bati ropa, ta sai toma banhu, e fla, e kumesa durmi dentu karu. Mina kumesa ta odja verdaderu omi ki é. Mosinhu, munti di mudjer tene pilon di omi, munti faia sta na mudjer, munti mudjer ta ta munti mudjer ta vivi ku omi un anu, bu ta odja so faia ki un omi ta fala, dos faia pa pa anu. Mosinhu, nu ten ki ta djobe, mosinhu, na na kazal nu ten ki ta supera tudu, mosinhu, na kazal nu ten ki ta ten pasiensia, nu ten ki ta ten amor, nu ten ki ta nu ten ki ta aguenta. Txeu ora, txeu konbersa ka nu papia, txeu ora, txeu kusa ka nu papia ku ningen, asuntu di nos maridu, nos maridu. Mina fidja toma toma mos. Mosinhu pida un domi mina sta grávida kua ya pari 8 mes propi ya pudu padrinhu propi. E por si ka ta fla si ka dexan família en pas N ta kaba ta poi ku un konbersu. Mosinhu mina ta abri facebook na nomi di fidju na dja blokiadu mosinhu ta koba kel mina me me ta mata minina me ta mata mina pa mina pa laga si maridu. Mosinhu mosinhu é tristi di mensaji ki bu ta odja pesoas ki ten koraju kori ku mon la pa rua la sima katxor mordumi dentu karu. Di amigu, oxi dja sta konsentradu, diabu dja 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 lenbra di si maridu. Mosinhu, é tristi pa kusa ki ata kontisi ku no ku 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 nos povu, mosinhu. Mosinhu, kai no mosinhu, kuse ki si da kaza ki bu maridu mori, ki ki pai di bu fidju mori traves pamodi bu pui na rua? Bu pui na rua pake bu ka bu ka misti mas. Gosi dja dja ten algen dja sta konsentradu, mo mina sa ta fasi kel otu vida infernu ti ki si na mo mina fla mi sta kuazi mina sta sagradu. Mosinhu, é tristi, mosinhu. Munti mulher sabi kuse ki N ta papia. Un munti sabe kuse ki N ka ta papia, mosinhu. Mosinhu, N ka ta fla ma omi é santu, nau. Omi é sima xuxu. Ma maioria di kes omi ki ta fase diabus di kuatu, tudu mudjer ta ta abrasa. Ta abrasa, ta ta ka ta. É so omis ki ta ki ta ruspeta. Nhos so omi ki ta trabadjador ki ta pasa pa isu. Oia, imajina un kusa, bo kore ku kel mos sima katxor, du ten 3 mes dentu karu ta durmi sima katxor. Oxi dja ten si familia, Deus dja abri kaminhu pa. Deus é ka so bo, é ka so, é sima Deus dau kel atitudi pa kore ku el. Oxi Deus dja da un sorti tanbe pa pa djuda si familia. Mo fla Nelson, nunka N ka fla nha mai mo ki N ka ta pasa dentu di Europa. Mo, el fla N ta sukundi pa N deta dentu karu N ta sukundi, el fla N ta labanta pa N laba pa N laba boka na porta pa N laba pa trabadju. Mosi, é kusa ki tristi mosi. É kusa ki tristi. El fla ta ten aves ki ki mudjer di mos ta sai ta sai pa ba trabadju, el fla mi ki ta mesti karu aves sedu, el fla mi ten ki ta labanta sedu pa el labanta pa el sakedu. Non, mosi, ten algen ki ia pasa mai na mundu mosi. Mosinha, mi ta fla konta nho verdadi, mi ta fla un kusa, mi n'podi ka ser midjor omi du mundu, mi N fasi munti kusa eradu, mosinha, ma mi ten kusa ki mi n'ka ta fasi ku nha familia, n'ka ta fasi ku amigu, n'ka ta fasi ku ningen, mosinha. Algin ka ta, ami algin dja mura ku mi na Luxemburgu, na otu pais, ma mi n'ka ta kori ku algin di kasa atoa. Si ka u fasi un kusa eradu, u fasi isu eradu, mosinha, algin ka ta puru na rua atoa, ka ta puru na rua sima katxoru. Dadu 24 ora pa sai dentu kasa, mos dizorienta. Ala, ala mas un mos tanbe ki, ki es, ki mi na kori ku el di kasa la Fransa, kila sta na rua oxi propi, sta na rua. Sta dodu fora kabesa ka sabi si mai la Kau Verdi ka sabi modi ki si fiju sta dintu di ropa li sin. Si mudjer ke ke ben koi di lonji ke npurintu kol dja junta ku si irma dja pui la pa rua sima katxor. Pora mo sin amor ki bu ta konsigi deta pa durmi pa fla aki bu fiju txoma nomi di papa kuse ku ta fla pamodi bu irma pamodi e kel kusa mo sin. Pior kusa ki ten na mundu e pa nu dexa familia o amigus Ta fla-nu mal di nos omi ki sta dentu kasa. Mosinhu ka sta verdadi o sedu o tardi ta ben ti txiga mosinhu. Bu ka sta pa nha amiga ben fla-m ah bu maridu N oia na ta koka algen o pa nha irma ben fla ka sta pa fla mosinhu. Verdadi si mosinhu verdadi ki é verdadi ta ben o sedu tardi ta ben mosinhu. É pur isu ki N ta fla mosinhu maioria di pesoas ki ta sipara é kusa di fla fla. Di fla fla, di linguara, pamodi, mosinhu, ami N ka ten nada ver si irmon di nha mudjer ka gosta di mi, ô irma di si mudjer, di, di nha mudjer ka gosta di mi, ô ka ten, ô si mai, ka ten nada ver, mi N ka sta ku si família, mi N sta ku el. Ami inportanti é pa N ruspeta el ki N sta djuntu ku el. U restu é restu. Si bo nu ka ta fila, fika la bu kasa, ta fika na nha kasa. Kuse go ki nu ten aver go pa nu fika nu ta diskuti, ta ben ta, ta, tudu bes kila ta kai na mudjer tola. Bu ta dexa bu irma ta fla-u tudu kusa mas, mas un di bu, di, di bu maridu, abo ta fika la, bu ta, nau. Não, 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 na nha marido não. Si bu krê pa nos amizadi kontinua, na nha marido não. Mas não, munti di nos, kila nu ka ta fla não, munti di nos nu ta, nu ta fika ketinhu, nu ta dexa ta, ta, ta papia, ta papia. Não, não, não. Ami ka ta sta ningen papia asuntu di nha mudjer. Não, não, não. Papia di bu mudjer. Papia di bu mudjer, papia di bu fidju, papia di bu mai, papia di bu kadera. Mas di nha mudjer ka ta papia, di nha mudjer ki ta papia é mi. Mas ten munti ki é tola, mosinhu. Ami ta fla, ten ami gosta, ah, nessa aí, oh, Kel-la ki ta da koba mi, kel-la ki ta da di mi. Ba sabe di bu fidju ku bu mai ku bu kadiera, bu dexa-m ta sabe di nha mudjer. Pamodi tudu omi ten kusa pa sabe di el, sabe di bu trus, sabe di bu boka, sabe di bu denti, sabe di bu ratxa kadiera, bu dexa kada algen sabe di si familia. Ma ten monti ki tene, ala koitadu dentu Fransa la sta na rua sima katxor. Sta na rua, mos ki da kazadu, ma mosinhu, na, na, na kes tenpu li, si algen ta kore ku bo na kes tenpu li, sin, kel-la é un diabu di pesoa, mosinhu. É pur isu ki N ta fla mosinhu, nhos toma atenson, nhos toma atenson ku nvolve ku, ku, ku munti pesoa. Má tanbê, ténpu dja muda, ténpu dja muda. Mosinhu, N fla-u kel mos, mos fla Nelson, mi gosi, ku mos, mi na pui la pa rua, ten 3 mes ta durmi karu, oji dja ten vida más ô ménus sábi. El fla kel mudjer ki é si mudjer ki, ki, ki es ta staba djuntu, ki kóre ku el, el fla, gosi ta, ta fronta-i mudjer déntu kasa. N fla, kunpra matxadu, bu da ku el, bu mata. Ma nada, N fla, kusa ku ta fasi? El fla nessa, ami, ami gosi, pa dizer, N ta nha vida. Pô, mu, mosi, mudjer fronta, mosi, é mensagem de merda, mina fla, ka ten, N ta, si ten kori bai, N ta bai pa, pa N tropa la, bu maridu go ku pula parou. Bu maridu ku pula parou sima katxor. Mos ta manda monti, monti mensagem ki mudjer ta manda, N kre odjau na merda, N kre, N kre un dia pa txau na rua mortu. Argen ki nhos ten fidju. Mo, algen ka ta pensa na fidju. Mosinhus, kusa más duel ki ten na mundu, pa bu fidju labanta pa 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 obi ki konbersu ki bu papia, ki mos mostran la, pa bu pa mostra bu fidju. Mosinha, mi N ta fla un kusa, mi si N oia, si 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 mi N labanta ki N oia konbersu kila ki nha pai papia di nha mai, o nha mai papia di nha pai, porra! Mosinha, kusa ki é tristi ki ten na mundu. Mosinha, pur isu N ta fla, nos tudu no konsentra. Mosinhu, nu toma kuidadu ku ta konta. Mosinhu, família oxi ka ten, mosinhu. Nen fidju ki bu ta tra dintu kadera ka bu família, má pa bu toma kuidadu. Imajina, mosinhu, fidju ku, ku pai ka ta fila, irmon ku irmon ka ta fila, amigu ku amigu ka ta fila. Gosi li sin, é pa nu fila ku no mudjer ki ta dintu kasa. Bu ta oja pa pesoas ta fika ta, tudu kusa ki pasa dintu bu kasa, bu kore bu bai konta. Ma nunka bu ka ta konta kel kusa ku fasedu so sabi. Bu ta fla so kusa ka sabi ku ta konta. Imajina un kusa, sa, mosinhu, sta kantu algen, istu é, nen ka ben tudu di Kau Verdi inda. Tem, e, e, tem um monte que, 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 que tá parado de de Cabo Verde. Um, tem, tem alguém, Hanson, tem um, e, um moço é bom amigo próprio. E, e, aquele menino tá pula parou. Muita alguém tá sente feliz aqui pessoas tá desgraça a família de aquele outro. Muita alguém tá sente sabura. Mocinhos, a mim pelo enquanto, que a mim sabe que o que é sofrimento, a mim sabe tudo casal tá briga, tudo casal tá tem problema. Mas mim ka pode, se bom mulher tem problema hoje, já, tem um problema que não tem hoje, já não tá esquece de tudo que sabe que não passa durante muito tempo. Não, mocinho. É que, é aquele que é mal de pessoas. Gosto de sim. Gosto, mocinhos, nós toma cuidado com pessoas, com amigos. Amigo de verdade que tá papel mal de mulher. Amigo de verdade que tá, nós que tá bem entra no assunto de nós casal. Se você não sabe com mulher, é bom que você ligar, nós que resolve o problema. Para mim, sim, um flau larga. Mas na tempo sabe o que tá chamando nada para flan. Nhos intende? Pur isu ki N ta fla nos tudu, toma kuidadu, nhos ta ten bon maridu dentu kasa. Ami N ta fla Nhordes, pa ka dexa, Nhordes ka pa ka dexa nin omi panha atrazu un mudjer. Mudjer a ki kori ku omi ki pula pa rua ki atxa si mudjer, N ta fla Nhordes, po konboiu santa nes. Ka bu pui pa omi ba matal pa panha atrazu pa ka da mininu kumida. Omi ki ten si mudjer dentu kasa ka da valor, kori ku mudjer pa ranja otu. A ki ranja otu ki otu ka da sertu ki omi baza kornu, ki omi. Toma e kusa ku omi pa mata pa konboiu santa na nhos. Mudjer tanbe ki ta kori ku omi di dintu kasa sima katxoru. A ki omi atxa un mudjer ki da valor ki ba mete boka pa konboiu santa na nhos. Asi nhos ta para mi, N ka ta dize ningen mal. Si nhos ka kre un algen larga el dixa na mundu. Ta larga un omi ta dizeja pa mori na rua. A ki omi dja konsentra Deus, pamodi Deus ka ta dexa sima sima kusa ta pensa. Não, u ta u ta dizeja pa pa mori, pa mori e isso mas aquilo. Deus ka ta dexa pamodi é ka bo ki é don, é ka é ka bo ki é mundu na mundu. Ki tra ramedi é Deus. Sima Deus dau ramedi bu ten forsa, ke kasa dja bu tene, dja bu fika la. I sima Deus tanbe ta ta da tanbe un mudjer tanbe ki tra valor. Moda nha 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 gajo, mo mosinhu ten mensaji ki ku ta kaba ma kela é ka algen. N fla konpa, abo ka abo ka ten fiu ku algen, bu ten fiu ku xuxu. Mosinhu avê bu ka ta kridita, mosinhu ami N ta konta verdadi, mi N ten nha prublema, otu algen ten prublema. Mi N vivi ku algen dja nu sipara, ma mi ten kusa ki mi N ka ta di boka pa N fla kel algen, ha. Mi N ka ta di boka pa N pa N ami go yo maioria di kusa ki un algen pode fla o ku ta nerva é traison. Ami mudjer si trai N gosta di sin, si nu dana nu dana kuse ki N ta fase ka ta ote di sel. Mi si kre entra 50 biroti la kuse ki N ten a ver? Basta ka gama nada na furu N ka ten nada a ver. So ki mundu algen ka ta pensa si. Ô ta ntende? Modi ki un algen ta un algen ta ta dizeja mai di si pai? El fla, N pui la pa rua, N pui la pa rua pa pa un dia pa atxadu mortu na rua. Pamodi go? Algen ki nhos ten dos fidju, mosi. Mosi, aves ami ami aves N ka ta intende modi ki un nonu ten koraji si. Algen ki nu ki nu vive djuntu más di 5 6 anu, modi ki mi N ta dizeja di ami N ta fla pa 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 omi da atrazu pa mata, pa konboiu santa nel ka tra nen pa intera. É si ki N ta fla, bon, munti algen kusa ki N ta oja ta fla. Mosi, ami N ta fla di kel mensaji tristi ki mi N odja. Algen ki nhos ten dos fidju nhos vive 9 anu. Ma pamodi ki es briga go? Nhos, ningen ka ta faze-m pergunta, pamodi ki es briga? Nhos sabe, nhos sabe, nhos sabe é traves di kuzê? Nhos sabe traves di kuzê? Traves di komenta fotu. Ah, mina, bu sta amiga, bu sta bunita. Ami N ten amiga, algen ki nos skola dadi kel tenpu djuntu. Mi N pode odja-u gosi, N ka ta konxe-u, N fla, pora, bu sta bunita, mina, kredu, bu muda. É sufisienti pa algen txega na mi la na kasa pa txeba fla-m, bu maridu i isu mas akilu mas akilu, e pa pula pa rua. Pamodi omi dja gosta di omi, monti di omi sa ta, si sta omi ka ta sufriu dentu di e Suísa, e Fransa, e Luxemburgo, e pa tudu e pa tudu kongula dja. E kela e kela ki é tristi. E kela ki é tristi, e kela ki é tristi. Ami nka ami nka ta intende. Ago, mas tristi ki ten na mundu. Más tristi ten na mundu é é ki mudjer kóre ku ómi ta dizeja pa ómi ba móre, ka ta móre pamodi Deus ka ta dexa, pamodi Deus é grandi. A ki ómi dja konsentra, es ta torna fronta ómi ki dentu kasa ku se mudjer ki kóre ku el. Pode ntende? Es ta fronta, es ta fronta dentu kasa. É kel-la ki N ka ta intende, ki N ka ta intende mudjer. É kel-la ki N ka ta intende. Bu ka krê más larga-i na mundu. I larga na mundu. Si bo bu ka kre mas, bu ka kre mas, larga el na mundu la, el ta sigi si vida. Nton, e kela ka ka mesti, ka mesti. Ntende? Es ta kore ku, bu ta sta ku omi dentu kasa, bu ka kre omi mas, dja bu kore ku el, dja bu pui la pa rua. Mosinhu, para un poku, dja bu pui omi la pa rua, ka si? Sertu. Nton, I ka pamodi yo kore ku omi di kasa ki omi sa ta fika so zangadu ti mori nau. Pamodi mosinhu si bo ka meste un munti mudjer ki tene gana pa bu larga pa e pega. Sin dja bu larga omi dja pega dja tene dja kumesa konsentra dja sta prenha kel kela tudu dretu abo su gosta di sin bu suluson e di manda mosinhu ta manda mensaji so bu ta klaru ma ten mudjeris ke so tola mas so mudjer di fransa ki ten ke solisa li tudu kusa mi na nka nporta Si kre pa N fase 20 mil di na na inprestu na banku pa N kaba ku el, pa kaba ku un omi ki bu ki bu bandona, pa kaba ku un omi ki bu ki bu pui na lixu, pamodi Deus dja da otu mudjer ki ta da valor. Livru dja da tenpu antigu na vida, mosinhu. Mosinhu, abo si bo ka kre un omi, dexa el sirbi si vida. Mosinhu, nhos pensa ma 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 omi ten ten ten. So ki munti mudjer sa ta konfundi, mosinhu. Nhos skodje mina la Merka ta txora na vida ta txora mina bunita bunita na tera ki ten dinheru omi ka mesti mudjer ka ta liga mudjer mas mosinhu mosinhu nda ta kontra ku mosu mosu ta fla Nelson mi nta prifiri sta basa dja punheta ti mata kabesa ke pa nsta ku si mudjer so algen omi ke sufri mesmu mudjer tambe ten mudjon bon mudjer te so mau omi bon omi te so mau mudjer mosinhu yo sta un mo la Fransa kenha ki konxe para gazaiu di si mola pa ka mori na friu mina pula pa rua. N ka ta fla si ben di Kau Verdi di undi, ma N ka ta fla-m asin. Argen txoma, N ta txora, mo sin, é tri, é tristi. Mos ta paga renda mil italianu, mi na nha panha pula poroa. Si irma fla leu ka ta kama mas. Asi pa nhos intende. Pamo N sabi, é ka mos ki fla-m, é amigu ki fla-m, mo sin, é tristi, mo sin. Mo sin, nu toma kuidadu ku maldadi, pamo maldadi un dia ta volta pa nos. Nu nu kuidadu ku runhesa, un dia ta volta pa nos. Nu kuidadu ku kuspi na pratu ki nu ten ki nu Mosi mi nga ta fla nho mosi ami nga ta nga ta odja pessoas ku maldadi mosi é mesmu maldadi ki bu ata fasi pessoas ki bu ata fasi manha bu pudi fasedu em dobro pamodi Dios gosta di nsin bu ta fasi un kusa mosi Dios ta oia tudu Dios ta oia tudu mal ki no ta fasi ki no ta fasi kumpanheru. Mosinha, ami N ten, ami propi pa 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 N dize ki mal di nha fidju, mal ki nu ten fidju ki N ta fla N ta ama nha fidju. É tristi, mosinha, é tristi. Kada dia ki manxi é é un sufrimentu ku ta oia un algen ta pasa. Pamodi un monti di omi na Europa ka pamodi mo ta paga renda ma kasa di bo nau mosinhu. N ka mutu pergunta di tal ma e tristi, e tristi mosinhu, e tristi, e tristi, e tristi mosinhu. Mosinhu no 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 toma kuidadu ku txeu sena ki nu ta dizeja pesoas, nu toma nu toma kuidadu ku txeu senas ki nu ta involve ku pesoas, nu ta tenta fase pesoas ki senpri sta la pa nos, nu toma kuidadu pamodi ka so bo ki Deus ta djuda na mundu. Pamodi oli, aves, gosi di nsin, ami N ta meste ajuda. Abo ta atxa ma Deus ta djudau sima bo dja kori ku mi di kasa, dja bo fase-m so diabus i kuatu. Ma ka bu skese ma manhan Deus ta abri nha porta i fitxau di bo. Bo intende? Deus, Deus, Deus ka ta durmi. A ki nhos sta ku un pesoas, ki nhos sta ku un algen, bu ka meste mas larga-i na mundu, mosinhu. Kauverdianu ten kel pontu li. A ki es ta kori ku bo, es ta papia mal di bo, ma bo é ka nada. So Deus abriu kaminhu. Gosi li nsin, kumesa tudu da sertu, es ta es ta infernizau bu vida. Es ta infernizau bu vida, ta infernizau, ta kumesa entra na bu vida si bu ka ta kuidadu, si bu sta ku mudjer fraku, o sta ku kabesa fraku, o bu ta kai na azar, o bu ta kai na prublema. Pur isu ki N ta fla mosinhu, nu toma grandi kuidadu. Nu toma grandi kuidadu ku dizeja pesoa mal. Nu toma grandi kuidadu ku maltrata pesoas sen ke, sen purke. Nu toma grandi kuidadu ku ponta algen dedu. Nu toma grandi kuidadu ku tra pon di boka di un algen pa nu pa nu pula pa txon. Nu toma kuidadu ku munti sena, mosi. N ta konta nhos, nhos toma kuidadu pamodi mal ta volta pa nos. Nu toma kuidadu. É sima otu algen ta sta na trabadju ta faze tudu pa sai di trabadju. Sima algen ta oiau dentu ku un mudjer ta faze striga pa bu sipara. Sima algen ta oiau dretu ku un amigu ta faze intriga pa straga. Dia ki el ta volta pa bo, mosinhus, el ta volta en dobru. Kel-la é un kuza ki mi dja N odja-l, dja N odja-l pasa ku pesoa, dja pasa. Nu toma kuidadu, mosinhu. Nu toma kuidadu ku ponta algen dedu, ku panha algen, pa nu panha algen pa nu pa nu pui na fundu di posu. Pa nos tudu nu ben la di Kau Verdi, kuza ki nu ben fase? Nu ben buska vida midjor. Nos tudu nu ten irmon, nu ten fidju, nu ten mai, ten un monti mai ki ta ki nos ki ta ki ta ki ta kuida del, ten un monti fidju ki ta dipende di nos, nu ten nos kabesa. Nu toma kuidadu ku ki ku ku tenta poi algen la baxu di txon, pamodi un dia é nos ki ta nu ta kaba na kel mesmu buraku ki nu koba. N ta fla nhos di verdadi, nu toma kuidadu, nu toma kuidadu, toma atenson. Oxi bu sa ta ri, oxi bu ta ponta dedu, oxi bu ta fla, ai, ta fla sta la baxu. Manhan abo ki ta interadu. Pamodi porta é ka so, Deus ka ta abri porta so pa bo. Deus ka ta abri, oxi yo kori ku un odju pui na porta sima katxor. Bo nhos ten fidju, nho ka ta fila, oia, pa N fla un kusa, N ka kre ten prublema, fika dentu kasa, ma djobi, djobi un manera di bu sai dentu kasa. Mosinhu, algen ki ta kori ku algen di kasa, asi pa mori un gera, sai dentu nha kasa, bu ten un simana pa sai, mosinhus, nos é ser umanu, mosinhu. Nos é ser umanu sima nos nos tudu nu ben di Europa. Imajina gosi di nsin, no nu ten fidju, nu ten fidju la kaba, nu ten nu ten fidju, nha i nha fidju fla nau, nha nha mai kori ku nha pai di kasa, nha pai sai, atxadu mortu na rua. Kuse ki bu ta xinti, karamba? Kuse ki bu ta xinti? Mosinhu, no nu toma kuidadu, mosinhu. No, ami N ta fla, mi N ta fla, mi N ten fidju, N ta da konsedju pa nha fidju pa no studa. Nu toma kuidadu, bu ka ta pensa. Gosi bu sta dintu kasa detadu, yo pui ke mon la pa rua. Mora ke mos la na rua, la na Fransa la. Mos gosi di nsin, e aves kauverdianu ka ta pidi kazadu faxi. Kaba ku durmi na un kantu, parsi mortu. Kuse ki bu ta fla bu fidju? Pamodi go kuse? Maioria ka pamodi omi atrai na nho, nau. Di kel ki mi sabi, mas di 5 ku 6 li, e so kusa di fladu fla. E so kusa di fladu fla. Mosinhu, ka tudu kusa ki nu ta fladu ki é verdadi, mosinhu. Ka tudu kusa ki nu ta fladu ki é verdadi. Nos toma kuidadu, mosinhu. Nu toma kuidadu pamodi aves, aves nu ta deta noti. Mosinhu, kusa mas tristi ki ten na mundu é argen ta deta noti ka ta durmi. Imajina gosi di sin, kel, kel rapasinhu la kaba da un kazu ku el gosi di sin. N sabi ma bu ta vivi ku kel-li ti bu móre. É si ku ta eu munti algen ta vivi, bu ta fla, ta fla, dja dodu. É pamodi é finadu ki nha, munti algen ki dja mata algen so psikolojikamente ka dadu konta. Nhos toma kuidadu, mosinhu. Nhos pensa ma na mundu ki nu sta li sin, mosinhu, nu ka sta na na mundu di makaku, mosinhu. Nu sta na mundu di ser umanu, nu sta na sekulu 21, mosinhu. Gosi nu sta na un tenpu ki gosi tudu kusa sta ta muda. Nu toma kuidadu ku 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 maldadi ki nu ta tene pa pesoas. Mosinhu, aves kel maldadi ki ta ten dentru di bo, un dia ta kaba ta volta pa bo en dobru. La ki bu ta oia diabu ta kama na bo. E si ku ta oia munti algen ta fla, ta e flanu dja dja sapadu mo, ta e flanu i sta ku kanser, ta e flanu sta ku un duensa. Mosinhu, bu ka ta sabi kuse ki e fasi ki Deus dja mostral. Pamodi kastigu di Deus é di un manera, mosinhu. Mosinhu ta panhau, bu ta oia munti algen nada ka ta da sertu na bo, pora mi nada ka ta da sertu, nada ka ta da sertu pamodi. Mosinhu ta ben di kel ki sta dintu di nos. Nu toma atenson, nu toma atenson, mosinhu, nu toma atenson ku nos matraka, ku nos boka. Nho varuliza kel pesoas ki senpri sta la pa nhos. Nhos, nhos madja nhos boka ku pesoas pa nhos ta konta munti kusa ki ka si. Kaba munti mudjer sta ta konta mintira ma ma ta e fla no fasi kel-li. Mosi é ka tudu kusa ki nu pensa di pesoa ki pesoa é. É ka tudu kusa ki nu atxa ma pesoa é ki pesoa é. É ka tudu ki pamodi dja nu pensa maldadi ma kel pesoa ten ki ta pasal mosi. Manhan otra manhan bu ten oia kusa ti modi. Nhos oia yo. Djo dja la nsina li nsina na kusa di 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 kampainha di di igreja ya toka. Verdadi é pa fla mosi. Oxi yo poi kel omi la pa rua. Manhan e pode fla ke mos é kapas pa fladu manhan mos sta ku duensa na hospital é kapas di ba toma pa toma konta di bo. Ma bo bu dizeju é pa e sta na rua pa mori dintu friu. Nhos ta obi un kusa modi konselhu sta li nhos fika dretu.